Kosong. Kan belum ada yang ngisi sama sekali. Oh ya udah atuh bang. Tapi teman saya teh nggak tahu mau datang jam berapa. Kagak apa-apa. Entar lo telepon gua aja kalau teman lo udah datang. Ya atuh bang. Makasih. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten. Siapa nih? Siapa-siapa anjing lu? Encing, ada apa? Gue lagi nunggu ojek nih. Ojaknya nggak ada. Lu telepon dia deh. Suruh jemput gue. Tapi, Cing. Kenapa? Udin kagak ada pulsa. Aduh, miskin amat sih lu. Ya udah deh. Hei, stop, stop. Iya bang. Mau kemana lu? Mau isi bensin bang. Antar gua ke rumah Udin. Tapi bensin saya teh udah tipis bang. Gua ngikut beli bensin nih. Ya udah atuh, abang tunggu aja dulu di sini. Nanti saya balik lagi buat jemput abang. Kagak, pasti lu gak balik. Masya Allah. Ya udah atuh. Lu cuci gak nih? Dicuci atuh bang, seminggu sekali. Bener. Bener. Gua lupa nama lu siapa? Perkenalkan, nama saya teh Sutisna, tapi di Rawa Bebek saya teh dipanggil Tisna. Ah, udah. Ayo. Kenapa motornya bang? Nggak tahu, tiba-tiba mogok. Sebentar ya, aku lagi nanggung nih. Assalamualaikum Umi. Iya, Abi mogok. Ini udah di bengkel. Udah dianterin kok. Fadil dianterin sama Pur tadi. Iya. Ya udah, assalamualaikum. Masih lama bang? Sebentar lagi lah. Mau cari rumah siapa? Punten, maafnya. Ini teh rumahnya Bang Udin. Iya, saya nyanya Bang Udin. Ada apa? Bang Udinnya ada, Bu? Biasanya orang manggil saya Nyak, bukannya Ibu. Oh, iya tuh. Bang Udinnya ada, Nyak? Ada. Tapi lu siapa? Gua baru lihat. Joni. Oh, Joni. Dari mana? Saya teh ngontrak di kontrakannya Babe Naim. Saya asalnya dari Bandung. Saya security di Mall Rembulan. Oh, gitu. Lu mau nawarin si Udin kerjaan jadi security di Mall Rembulan? Oh, bukan. Saya mau ngasih tahu ke Bang Udin kalau ada yang mau lihat kos-kosan. Oh, bentar ya. Gua panggilin dulu. Lu duduk aja dah. Ya, punten. Masya Allah, Din. Udah siang. Bangunlah. Ada apaan? Ada apaan? Tuh, ada yang nyariin elu di luar. Siapanya? Si Joni. Katanya ada yang mau lihat kos-kosan. Iyanya, Udin cuci muka dulu. Hah? Cuci muka lo bilang. Langsung mandi. Iya, Nyak. Mana sih lu, Pur? Pinggiran dah. Ngalingin jalan gua aja. Bang Udin. Lu, John. Iya, Bang Udin. Duduk, John. Iya, Bang Udin, bentar. Katanya ada yang mau lihat kos-kosan encing gua. Iya, Bang, teman saya yang kemarin teh. Ya. Oh, ya udah. Masih kosong kan, Bang? Masih kosong. Kan belum ada yang ngisi sama sekali. Oh, ya udah atuh, Bang. Tapi teman saya teh nggak tahu mau datang jam berapa. Kagak apa-apa. Entar lo telepon gua aja kalau teman lo udah datang. Ya atuh, Bang. Makasih. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten. Hati-hati kesandung. Udah kesandung, Bang Udin. Ah. Punten. Udah beres nih bang. Berapa, Bang? Murah lah, cuma 30.000. 30.000? Iya, emangnya kena apa? Enggak apa-apa. Belum juga narik. Udah jajan 30.000 motornya. Jangan ngeluh lah, gak baik kata tulang aku juga. Iya, Bang. Makasih ya, Bang. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu, Mun? Iya, Nyak. Babe mana, Nyak? Babe siapa? Babe Muna lah. Masa babe siapa lagi? Emang babe lu mau kesini? Iya. Tadi sih bareng Muna berangkatnya, tapi abis itu Muna ke rumah teman dulu. Babe katanya mau langsung ke sini. Tahu dah. Babe lu belum nyampe sini. Kemana ya, Nyak, si Babe? Mana Nyak tahu, Mun. Mun, bawa apaan tuh? Lauk, Bang. Lauk apaan? Ini ikan pedas sama sayur lodeh, Bang. Tadi Muna masak dulu supaya di sini tinggal makan. Mun, tolong ambilin Gondang dia. Aku cikini-cikini. Minta uang mah. Buat apa? Ongkos. Emang kamu mau kemana? Mau jalan. Ya jalannya itu kemana? Tempat teman. Kok nggak bilang terima kasih toh ya sama mama? Makasih. Lah. Kok nggak salim dulu? Mau pergi tuh salam dulu. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Umi. Waalaikumsalam.